avisa tropei de Ginegal. Aqui na altar, amuna gashine. Apime masile foruge. Daima Hosana, Hosana ndiye mubarikiwa. Nitaruka kama namawe, milele hata milele. Yesu atanipeleka wewe kwenye kijito cha uhai, huko ataniosha mwili wangu, nitapewa mwili mpya. Ikifikiri makuu yako Bwana, yanipita ufahamu we. Usiku mchana wewe wanilinda, wewe ni mchungaji mwema. Nikifikiri makuu yako Bwana, yanipita ufahamu. Siku mchana wewe wanilinda, wewe ni mchungaji mwema. Anajibu maombi, jibu maombi. Oh, anajibu mahitaji, anajibu maombi. Oh, anajibu mahitaji, anajibu maombi. Oh, anajibu mahitaji, anajibu maombi, anajibu mahitaji. Guys, mwamuonye nzungu. Muramutse. Ari indirimbo yagisubiza ndi kwibagirwa indirimbo zabo nshasha ya Sedeni. Ya Sedeni. Hari gitangira gute? Ihwanye nawe Jehova, na yindi mana wabona. Ihwanye nawe Jehova, wabayu iro bwacu ubatukume Imana. Wabayu iro bwacu ubatukume Imana. Ndi live kuri Instagram. Aha ibitaramo tugiye gukora. Abantu ba Dayton, Ohio. Uri mazi. Enote ndayumvisha. Umukobwa nawe n'umunyamasisi yarabyindagaye, urashaka kugurisha furaje. Regere.
anaiteka anakanye byadisi ndashima bivuye ku bibaye umutima ugonza bageze ijuru kwa data ndaririmba ozi anaiteka banandukanye n'ibyadisi shima bivuye ku bibaye umutima ubwo nigo ndashima uko bikwiye ubwo nzaba nambuye umubiri uva abanambaye ubwiza butatewe inyenyeri acuye igihe nambaye kizamuriye uko nshoboye ariko uko nshaka abari kumura gira ngo nkore neza ibi kandi imbere bakunesha isi uko wanjeje mbega umunezero nzagira mubonye ubwo ntazubira umuviri wanjye jye n'abamarayika turirimbo dufaya ndirimbo zishimye kandi zokomeje by'amatwi yanjye atarimba by'amaso yanjye atarareba byo naratekereza mu mutima wanjye ibyo ninde yabi yabaye. Amen. aho ni hari abantu benshi 160 mumeze mute abanyakigali pole sana abanyakigali pole sana Mwokozi Yesu nimemwamini kwake nimetarajia mambo yote nimempa maisha yangu ili yeye ayatawale. E Bwana Yesu nitakutukuza kwa kuwa wewe Bwana meza mbele ya wapenzi wangu yemeye gusiga byose kugira ngo aducungure yemeye gusiga byose kugira ngo atubohore yewe nawe twarababariwe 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 twarababariwe alors qu'à-t-il fait la belle de vie. Mwokozi walipojazwa na Roho alitenda mambo yote kwa ushirika, alitenda mambo yote kwa ushirika. Mitume wake Mwokozi walipojazwa na Roho walitenda mambo yote kwa ushirika, walitenda mambo yote kwa ushirika, walidumu kwa maombi na vitu vyote kwa ushirika we, akichukuliana mizigo yao
vitu vyo wakichukulia nawe mizigo yao wao, tuwe pamoja Wakristo, tulijenge kanisa we, tuwe pamoja Wakristo, tulijenge kanisa we, tulijenge kanisa Kalote evi shamburi atanipeleka kwenye kijito cha uhai, ukwataniosha mwili wangu, nitapewa mwili mpya. Yesu atanipeleka kwenye kijito cha uhai, ukwataniosha mwili wangu, nitapewa mwili mpya. Amini taima Hosana, Hosana ndiye mubarikiwa, nitaruka kama ndama we, milele hata milele. Esorite kamuna gashibre Nelorite kasibre ay na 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 na. Kaloma hadine frome la rite sanginao tamu na gasi. Yo! Guluma kozia. Carité es une frema la belle. Fatigué. Take it out. Yeah. Semona carte ezile. Ayo! No. Bota vazio. Bakaro aliponi onyeshawe, Shetani anajua kujigeuza kama malaika ule wanu. Fata chaki. Fata. Asene gorde pa.
Finalo ferde geniga o tata. Ahí, Lolita. J'aimerais accompagner maman. C'est quel accompagnement? Ah! Allez! Ahí la to! Tomina ka! Casó, adivento ti pestime. Taririnda kuzuka kwe impamvu yo kwizera kwanje Yesu mchunguzi nane ya Yordani yerekanwazi mana nawe taririmba kuzuka kwe impamvu yo kwizera kwanje Yesu uchuva aiwe ayudani simana nawe daririba kuzuka kwe imavu yo kwizera kwanje Yesu mchunguzi nane ya Yordani yerekanwazi mana. Papa. Ha! Dayton. Dayton. Ubu none nta backup dukeneye hano harimo soprano harimo alto harimo tenor daririmba kuzuka kwe imavu yo kwizera kwanje
Yesu mchunguzi, nare ya Yudani yerekanwa nzimana nawe. Dariba kuzuka kwe, impamvu yo kwizera kwanje. Yesu mchunguzi, naye ya Yudani yerekanwa nzimana nanjye ndi mubo yanyuzeho mbabaye, angirira ibambe n'urukundo, aranyomora aranyeza, yishura imyenda yanjye yose. nanjye ndi mubo yanyuzeho mbabaye, angirira ibambe n'urukundo, aranyomora aranyeza, yishura imyenda yanjye yose. Amavuta y'igiciro cyinshi yapfutse inguma zose nari. Ari indirimbo, iriya ndirimbo ya umve. Nuko ngihamagara imbabazi ziwe ziritaba, ntaragira icyo mvuga ziramobera, ziti ngwino usange mutima nkunda cyane ndakubabariye. Nuko ngihamagara imbabazi ziwe ziritaba, ntaragira icyo mvuga ziramobera, ziti ngwino unsange mutima nkunda cyane ndakubabariye. Nanga izo mbabazi ze zirabera, egikomanga sanganirwa, izo mbabazi ze zirabera. Mukeneye ko bigenda gute bakristo bavandimwe? Kigali pole sana. Kigali Pole. Mwihangane. Torero ry'abatwara Abana bawe turakubona, dufite amashimwe mu mitima kubw'imirimo Uwiteka akoze. Dufite amashimwe mu mitima kubw'imirimo Uwiteka akoze, kuba tugejeje aya mahiro, ntacyo twatanze ntacyo twakoze. N'ubuntu bugeretse ku bundi twagiriwe n'Uwiteka Imana. Warize imiryango yacu Mana, ntacyo twakuranye
wakomeje kutube imana niwe ukwiriye amashimwe niwe wabikoze niwe ukwiriye amashimwe niwe wabikoze Turashimye. shoreka Dushimiye Imana wirimiye. murabeho mugira ijoro ryiza abandi mugira amanwa meza. God bless you, I love you so much. Siba cy'Uburundi